Peb cov phooj ywg nej pom hauv Saint Paul no na, no cov kev loj uas yuav nkag mus rau downtown Saint Paul. Ces tam sim no nws zoo li no, nej saib cov paib no, nej cov uas nyob hauv no ces nej kuj tsis ua li cas, tab sis cov neeg nyob deb nej xav pom hauv Saint Paul, Minnesota no ces ntawm no yog cov kev yuav sib ncaim uas yuav tawg ntau txoj lub downtown thaum uas caij snow ces zoo li no na. Mas qhov no yog ib qho kws lom zem kawg thiab lub zos no yog ib lub zos loj pej xeem nyob rau hauv no muaj ze rau 3 lab tus tib neeg nyob rau ntawm lub uas Twin City lub zos ntxaib no na. Es hauv Minnesota no yog lub city loj tshaj ces yog ntawm Twin City no. No yog downtown ntag, lub ntawm no nej saib tim no na. Kuv tso rau nej saib, nej cov uas nyob lwm teb chaws los yog nej cov nyob teb chaws no nej ho xav pom no ces qhov no yog ib qho coj nej ncig thaum caij tsaus ntuj thiab muaj snow na. Qhov no txoj kev no ces yog yuav mus lawm tom Wisconsin. Nej pom lub church zoo nkauj npaum li no, Amelikas mas ua tej church zoo nkauj npaum li no na. Qhov no ces mus txoj kev no lawm tod ces yog txoj kev 94 East ces mus rau tom uas Wisconsin, mus rau Chicago, ces mus rau puag sab tim Michigan sab tim ub lawm na. Kuv coj peb los saib me ntsis li no, nej cov uas ho tsis tau tuaj txog pem no nej xav pom no ces yog li no. Tej qhov zoo no mas danger kawg, cov kev no mas nplua kawg li, peb yeej tsav tsis tau ceev kiag li na, rau qhov nws nplua nplua ces nej ntsia lub fais twb tsis tshua tuaj li lawm. Rau tam sim no nws qhuav yog 9 moo xwb los sawv daws no no ces sawv daws tsis mus, peb pab ua ntawm no mas twb yog pab tawv kawg nkaus thiab xav mus kawg nkaus thiab xav thaij kawg nkaus rau nej saib peb thiaj tuaj li no. Dua li Hmoob ces tam sim no Hmoob twb tso hij sov so ces nyias pog nyias poj niam pw zom zaws tom tsev xwb, peb pab no pab nquag tshaj thiaj tshwm qhov no na.